Femme au foyer, Jocelyne Diapa réside dans la commune de Diapangou, située dans la région de l'Est du Burkina Faso. À Diapangou, Jocelyne est connue du grand public. Sa notoriété, elle l'a acquise à travers la construction de latrines. Mam tʋmda yelgemda tʋʋmde bĩm-bogda n wa wã tõnd tʋmda rẽ n na yella tɩ tẽngã yɩ neere la masã tʋʋmda n wa wã tõnd tʋmdame tɩ tõnd tẽngã n na kẽng taoor yĩnga la mam n tʋmd marsã wãmna tõnd yãame tɩ tõnd tẽngã lebgda neere tõnd da tara bãas ka tɛka tɩ yaa yãmb tɩ pe ka n konge n loog taoore tõnd na n ninga fara tõnd na zĩnda wogdgo tɩ kell n yaa bãasã wɛɛngẽ bala la fãa ra yaa rẽgda tʋʋma la ma maa tɛka tõnd n paam yelgemdã tõnd tʋmdame tõnd yãame tɩ bãasã yaa nana ne tõnd masã tɩ d me ra tõnd da ka yõke tɩ bũmb wĩnd n tʋ n sõnga tõnd ye tɩ tõnd maane n pa yɛɛra woto bala la pɛrɛ wã masã tõnd nebã fãa paam n bãngame tɩ yelgemdã yaa sõma tɩ b rɩk no-kẽnere ned fãa paam n dɩka no-kẽnd kãngã ned fãa ninga bĩm-bogdã yiib yiib masã. Femme battante, Dame Diapa ne se laisse pas décourager par les préjugés. Loin d'être un handicap, son statut de femme lui confère plutôt une certaine confiance. Tõnd tʋʋma tõnd n sɩng tʋʋmã nebã wʋsg yẽ n getame tɩ maala wãn tɩ pagã yaa marsã la masã maam n deng n data tɩ mam tẽngẽ wã rẽng n kẽng taoora baa ra yaa tʋʋmã n yɩɩd woto mam na n tʋmame baa ra yaa yʋʋm munde mam na n tʋma marsã wãnna n na yet to tɩ o kiabra gone me n kẽng taoore tõnd tẽngame manegr yĩnga la mam n data tɩ mam wa ka pãnga ka mõdgr baa bilfu yaa yam leoogo tɩ mam tʋme n na yet to tɩ tõnd tẽngã yɩ sõma. Après leur formation à Diapangou Centre, les maçons ont été dotés de kits de maçonnerie. À son retour à Otia Bragouni, son village natal, Madame Diapa a mis ses connaissances au service de la population. Elle a à son actif plusieurs toilettes construites, dont celle de Pascal Touena. Comme bãmb n be yʋremdã pʋgẽ la bãmb tʋg n zãmsame wã yaa yaa rẽnd mam me yetɩ yẽ wa sõngem tɩ mam n paam n kẽ yʋremdã pʋgẽ rɩɩmã meng rɩka masõ tɩ maal dalka mam bõsa lakr n kõnga m daa sĩma wa tus la koabga n yo kobs naasẽ n bos nebã tõnd wa n na n laka pa tõe donc zãmsã ka be ye yaa sẽn dat n na n kõ noorã le kom bãmb n paam zãmsga yaa rẽ n kɩt mam kɩt bãmb wa malg n kõma sinon mam sũurã yaa noor parce que yẽ maal modèle ninga yaa fo a miame n godg ning pote baa fo kẽ n dõ be ned pa ne fo ye donc mam sũurã yẽ yaa noor ne pĩnã pa yembre wa. Mal vue au départ, Jocelyne a su convaincre même les plus sceptiques par la qualité de son travail. D'autres femmes ont même nourri l'ambition de faire comme elle. Sã n datame tɩ vẽelmã me na n tũ ne fo yaa tʋʋm ninga tõnd sẽn tʋmnã fo me tõog n pʋga maam n ges fo sã n gese tʋʋmã n yaa to-to fo sã n yẽ tɩ tʋʋmã yaa sõngend n tõnd fãa fo me tõe n paama bãngre n tʋm zĩkã. Bernard Diapa, frère de Jocelyne, est son aide-maçon. Ce travail, il le fait avec plaisir et dit avoir beaucoup appris auprès de sa grande sœur. Sã n ne sɩda pagã n yaa marsã wã a n kõ tõnd bũmb la ninga a kõma tõnd yɩlgemde yaa sɩda pagã yaa mam kẽema donc a n be tʋʋmd wã tõnd ka na n zoe nebã wɩdg ye tõnd data malgre tõnd n dat malgrã yaa tɩlɛ tɩ tõnd kẽ fo sãn dat tẽng malgre yaa fo sak wɩdga fo n yela fu sõngme nebã gomdame fo yaa n yela fuud ka sõngme na n gomame donc yaa tɩlɛ ne tõndo tõnd n be bĩm-bogrã zĩig wã n sõng taaba tõnd datame tẽngã na kẽng taoore. La construction des latrines ne nourrit pas son homme, mais nourrit plutôt l'âme, foi de Jocelyne Diapa. Sã n wĩnne tõnd o kiabra gon n ka yaa tɩ sã n yaa ned ninga n dat tɩ sõnga yaa neng n yaa tẽng malgrã mam na n sõnga lame t'a tʋme tɩ bala yaa tõnd fãa yʋʋr yĩnga la sã n wĩnne ka tɩ to n dat n bõos yaa tɩ sõnga yaa yaa li-wasmã tɩ mam li-was yẽ tɩ tʋʋmdã manege tʋʋmdã sã n tʋm n sa tɩ tõnd tʋme yẽ n paam wa kell ninga kõma mam n tõe n bĩngame wa bõn yaa tʋʋm teerã n sã n sãam yaa mam me tõe n dɩkame n tʋg. Tɩpɛ so yaa yãmb wa n boolmã tɩ mam wat tɩ dem yõ bɩ daar n kãngã sã n yẽ tɩ mam weef pa sõma yaa mam tõe n dɩk n maana tar paoor wɛ bɩ mam tõe n dɩkame n sɩ sã n sẽn bao tɩ ned nokmã tɩ mam wa n wa kelg yãmb sõsã wɛ n pẽgdame laafɩ beeme tʋʋmã bãngr kẽemã mam nebã reega mam sãamdo mam sũur yaa noogo. Le courage de Jocelyne force l'admiration. À travers sa persévérance, elle a contribué à donner un autre regard au statut de la femme en milieu rural et dans la commune de Diapangou en particulier. À l'heure actuelle, toutes les concessions, ou presque toutes, ont des latrines grâce à la bravoure de ces maçons, hommes comme femmes, qui mettent leur savoir-faire au profit de leur communauté.